Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Нала Каҩԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. 6 километрак инареиҳаны амҩаду еиҭашьақәдыргылеит Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аппарат аусура ихшьаалақәа ҟаҵан. Шәахәаԥш Гәдоуҭа араион Хәаԥ ақыҭан ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Ақыҭақәа реиқәырхаразы иҟарҵахьоу маҷӡам Аԥсны анапхгара. Убас уажәы 6 километрак инареиҳаны амҩаду еиҭашьақәдыргылеит Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. Мчыбжьык аԥхьа излагаз аусурақәа хыркәшоуп, еиҭарҳәеит ҳкорреспондентцәа. Баслахә ақыҭа иалсуа амҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган хышықәса раԥхьа. Ҳәарас иаҭахузеи, абӷанҷтә мҩа лассы-лассы иацхраауатәуп. Ари амҩа лоуп ишныҟәо ашколтә втобусгьы. Ақыҭа мҩа аҭагылазаашьа ахьыбааԥсхаз иахҟьаны аҵыхәтәантәи аамҭазы анысра анхацәа акыр ирцәуадаҩын. Дара ражәақәа рыла автомашьынала уныҟәартә иҟамызт. Ақыҭа анхацәа ирҩыз арзаҳал ахаҵгылара аҭан. Аусурақәа раӷьырак рыхәашәеит амҩатә фонд, иаанхаз араионтә биуџьет аҟынтә иазоужьын. Ҩ-ҳаблак рҿы аусурақәа цоит, иахьа нас абыржәы ҳахьгылоу Додлан аҳабла ҳәа иашьҭоуп, егьи аҳабла, Аҟәараш. Иааидкыланы 6 километрак инареиҳаны амҩа аусурақәа мҩаԥысуеит. Ҭыԥ-ҭыԥла еиҳараӡак нас аҭагылазаашьа ахьыцәгьаз аҭыԥқәа рҿы аусурақәа мҩаԥысра иаҿуп. Аԥарақәа азоужьуп, дорожный фонд ҳәа Аҟәантәи, 60% инареиҳаны, егьи Очамчыра араион ахадара абиуџьет аҟынтәи 30%. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭа мҩа аиҭашьақәыргылара анхацәа ашықәс ҿыц азтәи ҳамҭак ирзаҩызоуп. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Уашәшәыран ҳамҩа, иамоу ҭасыр акәын, ара ашкол машьына аныҟәон, ахәыҷқәа ныҟәызго, даара иуашәшәыран ҳамҩа. Хәыҷык қәак анаулак ашьҭахь вообще узымныҟәо аҟынӡа акәын ишыҟаз. Уи нас машьына дуқәак змоу егьиу нас, иныҟәон, егьиуан, аха ари амашьына хәыҷқәа уа иқәсуан, уа иқәсуан, ҩыџьа рыда иҭартәаны узымныҟәо аҟынӡа инеихьан ҳамҩа. Ақыҭа иаҭаху нас, ақыҭа абас, хышықәса рахь знык иналаршәны џьара хәыҷык иаарҽеилазар, егьизароуп иаҭаху, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абра иааины ҳамҩа ҳзаҟазҵо. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, ҳаглава администрациа аԥхьа дҩаргыланы, Очамчыра ҳаглава ахада, араион ахада. Шәурҭ ҳанымкылаӡац, ижәбоит, иахьа хынтә мшын сымҩасхьеит. Ҳгәырӷьаҵәа ҳауп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаиҳабгьы, шәаргьы зегьы абри зыӡбаз, изыбзоуроу. Маншәалоуп, ашықәс ҿыцха, ауаҩы аҿы ҳадибалартә иҟоуп. Амҩаргыларатә усбарҭаҿы атехника ҷыда аганахьала ахьысҳара шрымоугьы, аусурақәа хыркәшан ирзарбаз аамҭа иҭагӡаны. Аиԥш зеиԥшу аусурақәа азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи агәыҳалалратә концерт мҩаԥнагеит аибашьра аветеранцәа реабилитациа иахьахысуа Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы. Аҿар рвокал-инструментальтә ансамбль «Диоскуриа» аветеранцәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥырҵеит. Ашәа рзиҳәеит иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Артур Лакрба. Аветеранцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ирзеиҿкааз аныҳәа. Ҳаргьы ҳгәы ҟәандахоит, иҭабуп, даҽазнык иҭабуп, идуӡӡаны, абас шәа шәахьыҟоу, спасибо, что вы есть. Иҭабуп аманшәалара, аизҳара, Аԥсны зегь шәа шәоуп изтәу, ҳаргь ԥыҭрак анцәа ҳшәыгымирхааит, ԥшӡала анцәа шәҟаиҵааит. Адыгатәи Ареспублика аҟнытә Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа ҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рырҭеит Маиҟәаԥ. Уи мҩаԥысит агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут аҟны. Ари ахҭыс далахәын Адыгеиа амилаҭқәеи Аџьынџьуааи амассатә информациатә хархәагақәеи русқәа рзы аилак ахантәаҩы Аскер Шахлахов. Аҳамҭақәа аветеранцәа рнапаҿы ириҭеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа аҽрымадара азҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ирис Магаџьынџьал иажәақәа рыла, 13-ҩык иранашьан Леон иорденқәа, аӡәы агәымшәаразы амедал, 80-ҩык аиубилеитә медал Аиааиразы. Абри атәы аанацҳауеит агазеҭ «Советская Адыгея». Имшира азгәеиҭоит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Адныҳәаларатә шәҟәы аарышьҭит Урыстәыла Афедерациа аилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко, Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Алборов, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Лаша Нугзар-иԥа изеиӷьаршьеит имаҵзураҿы ақәҿиарақәеи агәамчи аманшәалареи. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аппарат 2022-тәи ашықәсқәа рзтәи аусура аихшьаала ҟаҵан. Ирзааҭгылан аусураҿы иҟаз аихьӡарақәа, зыӡбара рылшази ирылымшази азҵаарақәа. Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, иӡбатәны иҟоу шырацәоу, аҳәынҭқарра излалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аппарат аус ауеижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Уи аамҭа иалагӡаны иаззааҭгылахьоу зҵаарақәа маҷым. Русура аԥхьатәи аихшьаала ҟаҵо Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәахәаҿы дазааҭгылеит иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Ахәыҷы изинқәа рыхьчаразы Аԥсны иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, аҭаацәаратә еимакырақәа роума, иуадаҩу аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа роума, ауаҩы изинқәа реилагара аума, имаҷым азҵаарақәа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ҳареи ҳусеицура еимадоуп. Иарбан зҵааразаалак аҿы закәанла ахаҵгылара ҳарҭалароуп, ус егьыҟоуп, лҳәеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану Мактина Џьынџьал-ԥҳа лықәгылараҿы. Иҳадҵалаз ауааԥсыра иарбан проблемақәа ирымаз, иарбан цхыраароу ираҳҭаз, насгьы абри азакәан апроектқәа рымҩаԥгара ҳазҿу, убарҭ азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәоит. Нас сара сымацара сакәӡам, ахәыҷы изинхьчара знапы иану аппарат аусзуҩцәагьы иаԥхьоит адокладқәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Ҳгәы иаанагоит, иҟалап азҵаарақәа иҿыцны ҳазлацәажәогьы рацәоуп, иҵегьы ҳаԥхьаҟа урҭ азҵаарақәа иқәгылоу зегьы ҳаидгыланы рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷым иҳадҵаало ауааԥсыра, асистематә проблемақәа рацәоуп, урҭ зегьы ҷыдала ирызнеилатәуп, аха иаҳа иҵарны иқәгылоу азҵаара ахәыҷы ахылаԥшрада данаанхалак, акризис центр ахь дноугартә еиԥш Аԥсны аҭагылазаашьа ахьыҟам ауп, лҳәеит лара. Ҳара ари азҵаара аӡбаразы апроектқәа абжьаҳгеит, ахәыҷы ихылаԥшра зылшо аҭаацәарақәа разыҟаҵаразы ҳәа азгәалҭеит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Асистемтә проблемақәа иаҳараӡак ихадоуп. Ауааԥсыра анҳадҵаало, нас дара рызҵаара аӡбара ҳаналагалак, ҳара иаҳбоит ари асистематә проблема ҟазшьа шамоу. Убри азы зегь раасҭа ихадоу иахьатәи аамҭазы ахәыҷы хылаԥшрада данаанхо, акризис центр ҳәа изышьҭоу убри аҩыза ацентрқәа Аԥсны иҟаӡам. Нас абри ахәыҷы дахьаанужьуа ацентрқәа, ахәыҷы дызбаша иазыҟаҵаны иҟоу аҭаацәара, убри аҩыза иахьатәи аамҭазы иҟаӡам апроектқәа, апрограммақәа, убарҭ апрограммақәа рганахьала аусура имҩаԥаҳго ҳалацәажәоит иахьатәи аамҭазы, иабанӡа наҳгахьоу убарҭ рыӡбара, иарбан зҵаарақәа иаартны иахьатәи аамҭазы иаанхаз, убарҭ зегьы ҳрылацәажәоит. Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит аҭаацәаратә ҭыӡшәа иахҟьаны ани аби анеилыҵуа ахәыҷқәа зҿы иаанхо азҵаара ҵарны ишықәгылоу. Ҳара уи иақәҿаҳҭуеит, лҳәеит лара. Хәыҷы данеимаркуа ыҟоуп, убри азы нас асуд аӡбаралоуп рҩыза азҵаарақәа рыӡбара шалшо, ҳара ацхыраара раҳҭоит, имҩаԥаҳҵоит иҳалшо ала, ҳара, нас, ҳара ҳположение ишаҳәо ала аус ҳуеит, ацхыраара раҳҭоит зхәыҷқәа рзин еилаго. Ахәыҷы изинқәа анаҳҳәо, ҳара ахшыҩзышьҭра зҭатәу рацәоуп. Ахәыҷы иқәымчра, аԥсихологиатә нырра изура, аҵарадырра иоураҿы изинқәа реилагара, амедицинатә цхыраара иҭараҿы изинқәа рызхьамԥшра, ахәыҷы иҭаацәа рыцынхаразы аԥынгыла иҭара уҳәа азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ зегьы шьаҿа-шьаҿала рыӡбара иаҿуп аппарат аҿы. Иҳәатәуп иара убас, ԥынгыла дуны ишыҟоу азеиԥштә база ахьыҟам, рхы иадырхәо астатистика ауп. Ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аппарат 2021-тәи 2022-тәи ашықәс рзы аихшьаала аҟаҵараҿы иқәгылоз иазааҭгылон иахьеи уахеи ирԥыло апроблемақәа ртәы, дара рырмариареи ацхыраара зҭаху ахаҵгылара рыҭареи рзы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Ирҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахәыҷқәа асоциалтә ҳақәа рҿы онлайн ала ианыхәмаруаз рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло афактқәа маҷымкәа ишалкааз. Анаҩс дара иҭрыжьыз ашәҟәаҿы инарҭбаан иалацәажәеит ахәмаррақәа иҟарҵо аԥырхага атәы. В сентябре 22-го года уполномоченным по правам ребёнка было принято решение о разработке методических материалов, которые направлены на предупреждение и недопущение вовлечения несовершеннолетних в данные опасные онлайн-ресурсы. В сентябре была осуществлена активная работа над созданием данных материалов. В начале октября месяца мы предоставили данные материалы на их изучение и утверждение министром просвещения Республики Абхазия Иналом Соломоновичем. Только после утверждения данных материалов уполномоченным был составлен перечень школ, которые мы посетили в рамках проведения данных тематических классных часов. Аихшьаалатә еилатәара иалахәыз зегьы ҭабуп ахырҳәаауан аппарат аусуразы. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы зегь раасҭа ихадоу ахәыҷқәа роуп. Дара рыхьчареи рыдунеи арлашареи знапы иану ҳара аиҳабацәа ҳауп ҳәа азгәарҭон асасцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион Аладатәи Шыра ақыҭан аҩнеихагыла амца ацраланы иблит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра излаанацҳауа ала, аиқәырхаҩцәа ақыҭахь ианнеи аамҭазы аҩны зегьы амца ацралахьан. Уи далаблит 85 шықәса зхыҵуаз ахаҵа. Амашәыр зыхҟьаз аилкаара иаҿуп. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аҳамҭақәа ршара традициак иаҩызоуп. Урҭ зегь раасҭа иреигәырӷьо ахәыҷқәа роуп. Аҳамҭа ҟазҵаз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алхас Ҳагба. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа араион Хәаԥ ақыҭан иҟарҵаз анҵамҭа. Хәаԥ ақыҭан гәараҭак еицҭанхо Шәарахи Ҳаџьараҭи Асҭамыри Анқәабаа ирааӡоит ааҩык ахәыҷқәа. Аҭаацәара ду аҳамҭа рзыҟарҵеит ахәыҷтәы фонд ахьӡала. Уи иахагылоу Людмила Ашәба дара ирзаалгеит ахаамыхаақәеи ацәамаҭәеи. Мышқәак рышьҭахь ашықәс ҳҭалоит, 2024-тәи ашықәс. Ари аҭаацәа рымацарадагьы хәыҷыжәлар сахьыҟоу зегьы агәабзиара рыманы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара дуӡӡақәа. Иахьа абарҭ хәыҷқәаны ҳрылагылоуп, аха даҽа хәышықәса, фышықәса рышьҭахь абарҭ рыӡбахә ҳҳәо, убас ауаҩра дуӡӡақәа рылҵуа ишыҟало сара агәра ганы сыҟоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалазы иаҳараӡак ара аҭаацәарацәа, ҩыџьа-хҩы аишьцәа гәаркаҿы еицынхоит, ааҩык ахәыҷқәа ахьыҟаз иаҳа абра ҳааиндаз ҳәа ҳгәы иҭаҳкит. Абри анраҳа, Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол, Людмила Џьумовна, абри аҭаацәаҿы шәцозар, ашкол аҿы шәнеиуазар, ҳаргьы ҳҳамҭақәа зегьы ирықәшәар ҳҭахуп рҳәан, абас убарҭгьы адгылара ҟарҵеит. Ҳәарада, аҭаацәа гәахәарыла ирыдыркылеит ирзыҟаҵаз аҳамҭа. Абыржәы ҳасан ҿыц ԥшӡала ҳҭалт ҳҳәартә Анцәа ҟаиҵа. Цәгьара Анцәа ҟаумҵан, ҳхәыҷқәа рыла бзиақәа ҟалап, рхәыҷқәа рыла бзиа ҟало Анцәа ҟаиҵа, ҭоуп даараӡа ҳазыҟаԥҵаз. Иара убас аҳамҭақәа рзыҟаҵан Владимир Анқәаб ихьӡ зху Хәаԥтәи абжьаратәи ашкол аҵаҩцәагьы. Урҭ ирҭааз асасцәа рзы аныҳәатә концерт мҩаԥыргеит. Даараӡа ҳгәы иаахәеит, ахәыҷқәа роуп иахьа аԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥш зызԥшу, ахәыҷқәа еиҵагылоу, ҳара ҳгәадурақәа роуп ахәыҷқәа, шаҟа ирацәаҩу аҟара, убасҟак ҳгәы азҳауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 22 рзы иналак-аалакны ашәшьы хылоит, амш бзиоуп. Уахынла 4-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.